yiza ndikubalisele isimanga sento eyenzekileyo. Njengokuba ke nisazi ukuba ndiliyilile, ndiyilizile ke njengesiqhelo. Endleleni yam ebuyela ekhaya, ndinqumla emahlakeni. Ibingengobantu abalele emahlakeni kodwa ingamahlaka ubuqu. Andibuza imibuzo endiye ndahluleka ukuyiphendula. Esithi nosinga mfondini, siyintoni isono sethu eluntwini? Ndimane ngikhoniva nisithi niyawaqalekisa amangcwaba. Nisiqalekisa senze ntoni? Khanisikhombele lowo owakhe wabulawa lingcwaba. Thina nozinga asibulali bantu thina. Abona bantu bekufanele ukuba niyabaqalekisa ngaba banibulalela abasali, banibulalela abantakwe nodade benu. Bekufanele ukuba niqalekisa bona, kuba thina senza nganto. Ngaphezu koko thina sinibona njengabantu abangenambulelo, kuba sithi thina abaquma izitima sabazali bethu ukuba imizimba yabo ingahambi ilala esithubeni, ihlakazwe zizinja, ivumba labo ligcwale ekuhlaleni. Thina sincedana nani ukuba niwazi amathambo wabo ukuba alalaphi na. Kodwa ke nimane nisithi niyawaqalekisa amangcwaba. Thina mfondini sombiwa nini thina? Ubudeni bungakanani bethu bazwanini? Siphinde siqalekiswe kwanini? Ndithe-ke ndisiza kuphendula, suka ndothuka kanti yonke lento yenzeke ephupheni. Ndicela-ke ingcali nencungela sindilamlele, kuba inene liphithakele. Injalo lo.